Täna 16. novembril Justi filmidest tooksin ma esimesena välja filmi Coconut Hero, mis siis räägib ühes Kanada depressiivses väikelinnas elavast noormehest nimega Mike Tyson. Ei tegu ei ole boksega, vaid samanimelise noormehega, kes on siis natukene suitsiidne, elust tüdinud ja tahab sellest lahkuda. Tundub, et Jumal saadab talle nii-öelda kingituse ja tuleb välja, et noormehel on ajukasvaja. Aga samal ajal saab noormees tuttavaks kohe särasilmse neiu Mirandaga ja elu võtab hoopis teised pöörded. Den für neuen Lebensmut? Woher weißt du das? Nur geraten. See on selline tundub, et võib olla hästi depressiivne ja masendav film, aga tegelikult on vastupidi üsna naljakas, väga südamlik ja seal on väga palju toredaid mõttekohti. Teine film on Rumeenia noortefilm Maailm kuulub mulle, mis räägib siis sellises Ida-Euroopa trööstituskeskkonnas kasvavatest noortest, kelle väärtushinnangud on nihkes, et koolitööst ja sellist korralikust elust tähtsam nende jaoks on Facebooki lahedate piltide üleslaadimine ja võimalikult ägedate riiete ostmine. Need Rumeenia neiud ootavad enda valget printsi hobusel, kes siis selle filmi järgi on poiss pimbitud vana autorondiga. Mis minu jaoks selle filmi huvitavaks tegi, oli see, et ma nägin seda koos ühe Rumeenia päritolu filmikriitikuga. Ja terve selle filmi, kui ma seda vaatasin, kogu seda noorte mõttemaailma ja nende väärtushinnangud, siis ma mõtlesin, et jumala eest ei saa ju Rumeenias päriselt noored niimoodi elada sellist elu. Ja terve see filmi ootasin, et see Rumeenia filmikriitik pärast filmi ütleks, et jah, et see on ikka tegelikult ei ole asjad niimoodi. Ja minu suureks üllatuseks ta ütles, et Rumeenias on asjad just täpselt niimoodi. Nüüd mind huvitab, et kui Eesti noored tulevad seda filmi vaatama, et milline on nende reaktsioon, et kas, kuidas elavad meie noored ja millised on nende väärtushinnangud, et selle filmiga võib olla väga huvitav võrrelda.